На Белсаце «Людскія справы», з вами Алесь Залеўскі. Вітаю, спадарства. Праз Бранск і Растоў, некаторыя праз Гомель, іх ужо больш за 30 тысяч. І кіраўнік краіны кажа, што ўсіх прымем, накормім, дамо працы. Пытанне: каму? Бандэраўцам, ватнікам, украінцам ці наварасійцам? І наогул, якую краіну нам тут з імі будаваць? Запрашаю спадарства да нашых першых герояў у Жлобінскі раён. Мястэчка Папаратнае, Жлобінскі раён, да Гомеля рукой падаць, а там ужо і мяжа з Украінай, а таму толькі на тэрыторыі гэтай гаспадаркі пражывае некалькі сем'яў выхадцаў з зоны канфлікту ва Ўкраіне. Матэрыял робім пра вашу землячку. Што можаце сказаць? Не забірае у вас работы? Ці все в папках вы? Ніхто не чуе? Не кажу, не забірае у вас работы? Ці як робіць? Не поняла. Татьяна. Кто у меня должен вообще работу забирать? Вы о чем? Ну, я не Я знаю. не переселенка, я живу здесь, слава богу, с рождения. Дапамагаюць вам? Раз работают, то как они ж не будут помогать? Конечно, помогают. Каждый делает свою работу, каждый на своем месте. Я сама Луганская область. Вы з Луганской области, так? І прыехалі таксама? А? Прыехалі таксама пасля канфлікту? То же самое, все то же самое. Як вы, дзе вы жывяце тут? У вас тут ёсць якое жыллё? Да, нам колхоз выделил дом. Пока будем работать, дом будет за нами. А муж где работает? Электриком здесь же. Папа родной. Ну, вы довольны. Ну, да. Зарплата? Пока еще не получали. Думаете, возвращаться, не возвращаться? Пока какие планы ближайшие? Я уже работу там потеряла. Там ничего не платится. То есть возвращаться мы не планируем, во всяком случае. Это нам дали волонтеры. Вот холодильник, шкафчики, вот этот вот. Это уже сами покупали, делали, потому что когда в городской квартире все есть, то в селе ничего нету. Печка, это тоже все. Плита. Ну да, вот это, ну, у вас плита называется, да? Ну, у нас печка это тоже нам дали. Работала у себя начальником отдела развития в страховой компании ВУСО. Внедряли новые виды страховых продуктов по территории Украины. Ну, подрабатывала бухгалтером и у себя же. Там. А тут бухгалтер. А тут бухгалтер. Да, по Это в специальности. колхозе, так? Да. Нужно было ехать, но хочется вернуться домой. Как они сейчас, кто-то не вернется, кто-то не вернется. Беженцем быть тоже не хочется, потому что у нас есть образование, есть опыт работы, мы хотим работать. Ну и мы не отказываемся ни от какой работы. То есть нас взяли по специальности. Вот. Мы стараемся, работаем. Все делаем, Вы заведующий, ознакомим. вы заведующий Заведующий машинным двором. Какие ожидания, не знаю, какие ожидания были, что-то... Никаких ожиданий. Что у вас тихо, спокойно, то есть Беларусь, Ну она что? изначально как бы не вступала, ну, как, не принимала ничью сторону. Ехали от того, что непонятно, кто, что и как делает. И за что гибнуть. У меня семья, мне надо кормить, у меня растет ребенок, мне надо его содержать, мне надо его выучить, дать ему достойное образование. Вот. То есть в этом плане. Я, допустим, мое мнение, я не хотел разделения Украины. Я и не считал, я и был и во Львовской области, в Трусковце, и в Кировоградской, и в Киеве. Мы ездили по Украине, и в Черниговской области, в Чернигове Никаких мы проблем. были. Ну, То они есть, как, вот у них есть немножко, что москали. Ну, это буквально вот, ну, как, скептическое вот посмеяться. отношение было, и всё. Ну, москали, ну москали. Ну, хохлы. Ну, все. То есть дальше ничего не шло. А сейчас просто информационная вот эта вот война началась и столкнули людей лбами. Как? Я, допустим, не понимаю, как я буду стрелять в человека, допустим, который пришел С Львовской с области. Львовской области. Да даже не надо брать Львовскую. Киевлян много, и Черниговская область, Житомирская, даже вот Запорожская, Днепропетровская область. То есть мы с одной страны, мы украинцы. Вы уже работу нашли такую, которую, я так понимаю, ну, это же не просто подработка, а такую уже солидную, хорошую работу. Это значит, что, ну, как минимум, вы не в скором времени будете возвращаться в Украину. Лет 5 точно мы, наверное, тут пробудем, а может, и больше, может, вообще останемся. Ну, то есть есть мысли и такие, что остаться, посмотрим, как здесь сложится. Вот. Естественно, хочется домой вернуться, потому что, ну, как бы, как в анекдоте, рыбка говорит: «Сделай, чтобы у тебя все было». Ну, так в ладоши, оп, а у тебя, говорит, все было. Вот, так и у нас. У нас все было. Вот. Так, гэта вось наша украінская сям'я, которая цяпер пражывае ў Жлобінскім раёне. Не апошні такі выпадак, іх тысячы цяпер па ўсёй Беларусі. Ну і цягам сённяшняга эфіра таксама мы пазнаёмімся і з яшчэ адной сям'ёй, якія прыехалі, толькі гэтым разам яны пражываюць вось у Гомлі. А пакуль што размова ў студыі, нашы традыцыйна госці, якія кампетэнтныя ў сённяшняй тэме: Андрэй Елісееў, аналітык Беларускага інстытуту стратэгічных даследаванняў, даследчык менавіта міграцыйных і эміграцыйных, так, працэсаў у Беларусі. Ну і Аліна Красенкова з Магілёва. Аліна домагаспадыня, але не далёка не самая простая домагаспадыня. У вашым паслужным спісе дапамога больш чым 200 украінцам, которые так цягам вось гэтага канфлікту знайшлі прыстанішча цяпер тут, у Беларусі. Першае пытанне, можа, тады адразу вам вось, власна, Аліна. Я так разумею, это вось той же самы выпадак, як вось у нашых герояў са Жлобіна, так? Што яны пра сацыяльныя сеткі даведаліся? Да, в социальная сеть, ВКонтакт, в основном Одноклассники, создаются группы, мы там пишем, что помогаем, люди нас находят. Ну, как бы, также с Красным Крестом мы содействуем, оставили им свои контакты. Когда люди приезжают, они непосредственно идут туда за помощью, потому что многих, ну, не пользуются просто Ну, але банально. ж, таксама ж людзі, калі выязджаюць, толькі это яны адразу ведаюць, куды едуць, прынамсі ведаюць, каму звярнуцца, каб выехаць і прыехаць кудысьці, так, Нет, не нейкае цёплае всегда. месца. Некоторые едут, они не знают, Просто. куда едут. Да, были даже такие случаи, что люди просто ночевали на вокзале. Мы так, сарафанное радио, скажем, узнавали, что кто-то есть на вокзале, ехали, забирали, ну, И куда кому-то их везли? домой. Кому-то домой, либо кто-то в гостиницу ехал. Ну, але это ж, ну, дзень, два, там, тры, можно так. Ну, за это время мы старались найти место, куда их можно определить хотя бы на первое время, пока люди уже нормально не устроятся. Вот так. А якія цяжкасці? Бо вось я колькі вось размаўляў, так, Ну, самое тяжелое — это найти квартиру, либо дом и работу. Вот это самое ну, фактычна тяжелое. Всё асноўнае, так, але знаходзіцца. Да. Ну, как бы с домом полегче, с работой уже потяжелее. То есть некоторые сидят по 2 месяца, по полтора, не могут ничего найти. То бок гэтыя заявы, што у нас працы столькі, што для ўсіх хопіць. Ну, некоторые не хотят связываться с украинцами. То есть находят, говорят, приходят люди, они говорят: «Мы вам найдем 10 причин, чтобы вас сюда не взять. Независимо, хороший ты специалист либо нет». Вот, то есть, ну, некоторые уже от безысходности устраиваются в ЖКХ, в автобусные парки, кондукторами, водителями. Ну вось мы таксама бачылі гэты прыклад у рэпартажы, так, вось. Зараз мы, можа, сапраўды да яго звернемся канкрэтна, вось да таго, з якімі чаканнямі сюды прыязджаюць, так, украінцы, а што на месцы атрымліваюць. Але давайте цяпер да ідэальнай сітуацыі падыдзем, як бы гэта павінна быць, Андрэй. Вось якая роля мігрантаў у цывілізаваных краінах, які рэсурс у іх бачыць дзяржава? У нас у міграцыйных дакументах, у дакументах пра дэмаграфію ёсць пэўныя мэты, што Беларусі трэба прывабіць мігрантаў з іншых краін, бо ў нас Пастаянна памяншаецца насельніцтва, бо нараджальнасць малая. І зараз вось гэты унікальны момант, калі Беларусь можа і памагчы украінцам, якія патрабуюць дапамогі з пацярпелых рэгіёнаў, і, па-другое, згуляць на свае ж нацыянальныя інтарэсы і прывабіць маладых спецыялістаў, якія б засталіся ў Беларусі на пастаянна, і такім чынам неяк кампенсаваць страту насельніцтва, якая ў нас адбываецца. Таму я лічу, што той загад Лукашэнкі, які быў прыняты пра спрашчэнне умоваў Указ. Ну, так, Ці указ, загад, так. Пра атрыманне працы, часовай працы ў Беларусі. Так, і адукацыі таксама. Гэта своечасова, і Беларусі трэба працягваць працаваць у гэтым кірунку. І вось гэты прыклад, пра які сказала Аліна, што украінцы і нават спецыялісты звоняць і ім кажуць такія рэчы, я лічу, гэта непрымальна, і я б на месцы беларускіх уладаў стварыў нейкую гарачую лінію, каб людзі маглі б выказацца наконт гэтых праблемаў, бо у нас сапраўды ёсць дэфіцыт у пэўных спецыяльнасцях у Беларусі і Ну, ці не ва ўсіх, нават, сказаў бы. І, напрыклад, калі казаць пра Магілёў, дык пару гадоў таму улады горада публічна сказалі, што ў нас ёсць у Магілёве дэфіцыт працаўнікоў у жыллёва-камунальнай сферы, у транспарце і гэтак далей, былі пералічаныя. Чаму, калі ў нас сапраўды ёсць дэфіцыт гэтых спецыяльнасцяў, людзі, якія за гэта адказныя, мусяць так казаць? Аліна, хто прыязджае? Да, разные специалисты приезжают. Приезжают и с высшим образованием, и, то есть, просто рабочие. Как бы, ну, большинство, если честно, хотят оставаться в городе. Мало кто хочет ехать в деревню, потому что все привыкли к хорошим условиям. Вот. Ну вось уласна, Андрэй, ну вось вы бачылі, якіх умовах у нас прыехала сям'я вось у Жлобінскі раён. У іх там кватэру, машыну, ну, пакінулі. Ну, разные индивидуумы бывают. Некоторые согласны на все, лишь бы было где жить, лишь бы было все хорошо и А думаеце, тихо. доўга яны дадуць рады ў такіх умовах? Ну, наверное, все от человека зависит. Я лічу, калі чалавек знайшоў ці сям'я знайшла працу па сваёй спецыяльнасці і калі у рэгіёне на Донбасе такая складаная сітуацыя, дык шмат якія сем'і будуць абіраць заставацца на Не. пастаянна. Не заўсёды, канешне, але да гэтага трэба імкнуцца Беларусі, каб прывабіць мігрантаў. Не заўсёды чаму? Потому что у нас недавно была семья, они приехали сюда еще в июне. То есть они нашли работу, но они устроились неофициально, потому что они в конце августа через 3 месяца уехали к себе. Они сказали: «Мы не хотим здесь жить, у нас там осталось все, это не для нас». Мы з вамі ўжо ў Гомлі, і гэты горад з-за сваёй геаграфічнай блізкасці прыняў асноўную масу уцекачоў з нашай паўднёвай суседкі. Паток уцекачоў узмацніўся на пачатку восені, калі беларускія ўлады прынялі рашэнне прыраўняць дзяцей уцекачоў з беларускімі дзеткамі ў сферы дашкольнай адукацыі і школьнай. Гэта дазволіла не толькі самім бацькам, дарослым лепш уладкоўваць сваё жыццё, але і перадусім сваім сем'ям. А муж как устроился в Гомеле? Он просто же приехал на заработки, решил побыть здесь. А потом позвонил. Чувствовали сильно большую адаптацию от того, что люди хорошо относились. Если бы была бы здесь национализация, вот это, что люди, вот вы, украинцы, чего приехали, может быть, и тяжело было. А так вроде бы наоборот, ты приезжаешь, люди знают, что ты с Украины, готовы тебе помочь, поделиться. Хорошо относятся. И видно, мы не почувствовали сильной адаптации. Ну, то, что денег не хватает. Будем работать, я же говорю, спасибо. Заведующей нашей садика Медуница Елене Николаевне, что приняла на работу, без проблем приняла. И ребенка в садик взяли. На большом велосипеде. Вдруг навстречу бегемот. Носик закрыли, закрыли носик, быстро, быстро. Где носик? Где у нас носик? Вот носик, все закрыли. А в Украине как было с работой? Там, в Николаева? Ну, значит, ну, полнейшая коррупция везде. Везде. То есть низкие оплаты труда, частник. Я вообще против частной собственности. Потому что частник как захотел, так и заплатил. Захотел — вытер об тебя ноги, захотел — не вытер. Понимаете, частная собственность — это очень плохо, я считаю. Почему Беларусь именно? Почему, ну, не Россия, не знаю? Не знаю, потому что Лукашенко, я считаю, что, ну, он нравится мне как президент, у него порядок тут, он больше государственный, он всех держит здесь в ежовых рукавицах, порядка больше. Я считаю себя украинцем, но мне стыдно за все, что там происходит. Я считаю, понимаете, что все, когда Союз распался, мне еще было удивительно. При мне Германия объединилась, я видел объединение Германии, а Союз распался. Это для меня был парадокс, понимаете? Когда люди, наоборот, объединяются, а мы, славяне, нас разорвали. Почему здесь больше перспектив на ваш, ну, как вам кажется, почему? Ну, потому что, например, я же опять говорю, все в детях, от детей зависит. Вот, мы приехали, вот, например, ребенок учится, он после учебы, я знаю, что тут обязательно детей таких, ну, трудоустраивают, дают ну, толчок в жизнь детям. У нас в Украине такого нет, но выучился, и ты не знаешь, где себя найти. А здесь вроде бы как государство думает и о детях, и о людях, так что я надеюсь, тут все будет хорошо. Такая немного ностальгия по Советскому Союзу, что Беларусь — это такой Советский Союз Ну в да. миниатюре, да? Да, это точно. Мы же родились в Советском Союзе. Вот и скучаем за теми временами. Так, гэта ў Гомлі. Ну і пабачым вось, наколькі падобная сітуацыя в прынцыпе папулярна сярод перасяленцаў. Аліна, з якімі поглядамі прыязджаюць вось, як правіла, украінцы, перасяленцы? Да, с разными. Найти спокойную жизнь, наверное, это у всех. Как бы все хотят спокойствия. Ну, але Боятся вось за в своих Советский детей. Союз яны едуць? Нет, они едут в ту страну, где тихо, где они считают, что президент помогает, у него порядок, нету такой же коррупции, как там сказали, как на Украине. Вот. Как-то так. Ну, вы ж усведамляеце, ну, мы все з вами тут усведамляем, так уже, і мы не раз праграмы пра это рабілі, з праблемамі, які вынікаюць акурат з таго, што вот цягам апошніх год акурат беларускі ўрад там скарачае всю сацыяльную падтрымку, так, там бюджэтную падтрымку, роля дзяржавы, яна змяншаецца, так, як бы больш там хочуць прыватнікам. Не боитесь, ну, як бы вы это рассказываете, яны, вот, украинцы это усведамляюць, што яны сюды едуць в Советский Союз, але так насамрэч Советский Союз тут яшчэ пару год таму можа і быў, так, в пэўным сэнсе. Але вось крызіс эканамічны у нас жа таксама, так, і ён Ну да. акурат вынікаў з этого савецкасці, так, этой. Вы это им распавядаеце, яны это усведамляюць? Ну да, мы им не обещаем золотых гор. Мы говорим, что здесь будет, в принципе, тоже тяжело. Надо будет работать, чтобы что-то заработать. Нужно будет самим вставать на ноги. Что да, мы там вещами поможем какой-то мебелью, но а всего остального от нас не зависит. Но люди опираются на то, что у нас порядок в стране. И, ну, как говорят, нас сложности не пугают. Мы. Ну, калі вот этот портрет, бо вот украінскі канфлікт, і, ну, што хаваць, все мы там. Ці бадай што ў Еўропе, так, там уже навучыліся гаварыць там. В Украіне хто цяпер вы? Бандэраўцы, ватнікі, так, наварасійцы і украінцы. Ну, вот, хто до нас прыязджае? Вот я з кім Обычные размаўляю, это люди. украінцы, так, это вот звычайныя людзі. Обычные люди. Они себя ни к кому не относят. Ни к бандеровцам, ни к ватникам. Просто которые попали в эту ситуацию и хотят из нее выйти. Андрей, а ёсць розніца для нас, з якімі поглядамі прыязджаюць до нас людзі? Я ведаю, зараз з'явіліся там-сям артыкулы, што, маўляў, прыязджаюць людзі збольшага прарасійскіх поглядаў, што гэта нясе нейкую пагрозу, што ледзь не сваю народную рэспубліку яны тут у Беларусі прагалосяць. Але гэта ўсё перабольшанне, тут гаворка ідзе пра дзясятыя долі працэнта, і людзі раскіданыя па ўсёй краіне, і тут не трэба звяртаць вялікай увагі і вось надаваць гэтаму нейкую надзвычайнасць, з якімі поглядамі гэтыя людзі едуць. У кожныя свае погляды. Галоўнае, што трэба глядзець на перспектыву. У нас памяншаецца насельніцтва. У 2050 годзе будзе хіба ўжо менш за 7 мільёнаў. У нас зараз штогод павялічваецца колькі доля пенсіянераў, памяншаецца доля людзей, якія працуюць. Таму нам выгадна зараз прымаць перасяленцаў з Украіны, якія блізкія да нас па менталітэце, няма праблемаў з мовай, якія прыязджаюць у працаздольным узросце яшчэ і з малымі дзецьмі, і нам выгадна ім забяспечыць умовы, тым больш калі яны яшчэ і пасуюць да тых спецыяльнасцяў, якіх бракуе у нас у Беларусі, каб яны засталіся і каб яны ўжо сталі пастаяннымі жыхарамі Беларусі. Аліна, ну вот а вам это вось пра дзяржаўную выгоду, так, а вось вам асабіста, вы як бачыце, людзям, которым дапамагаеце, вы ж усведамляеце, што вы разам з імі будзеце будаваць вось Ну. дзяржаву, так? Ну У вас да. і дзеці, так ж таксама? Да. Вось і якая у вас матывацыя? У нас, да, если Просто вось честно, міласэрнасць ці нейкая ёсць прагматыка все-таки, што мы ж Нет, разам, мы ж просто милосердность. Просто как бы мы понимаем людей, в какой они ситуации оказались, нам их жаль, потому что никому такого не пожелаешь. У меня самой как бы, ну, тоже там бабушка с дедушкой переезжали, наслушавшись всего это детстве, как это было тяжело становиться снова на ноги, когда, кажется, у тебя есть все, но тут ты вдруг всего лишаешься. Плюс ты боишься за свою жизнь, за жизнь своих детей. Ну, поэтому и помогаем. Ну, заўтра уявім сітуацыю гіпатэтычна, ну, выбары блізка, так, Лукашэнкі няма. Беларусь ідзе ў Еўропе, чаго, дарэчы, хоча там палова насельніцтва Беларусі. Ну, там еўраінтэграцыю. І мы тады што, становімся ўжо не прывабнымі для этой краіны, для вось для перасяленцаў? Почему нет? Давайте будзем рэалістамі. Жыццё зараз у Донбасе і з узглядам яшчэ і на наступленне зімы будзе толькі пагаршацца. Інфраструктура разбураная, шмат спецыялістаў з'ехала, што будзе з маразамі і ці будзе здольныя мясцовыя ўлады забяспечыць годнае жыццё, я ў гэтым сумнеюся. Я думаю, што поток уцекачоў, перасяленцаў з Украіны, ён яшчэ пабольшае ў бліжэйшыя месяцы. Таму я не думаю, што гэтыя людзі, яны разважаюць на такі лад, куды рухаецца Беларусь. Просто тут у нас спакойна і гэта блізкі народ. Таму нам трэба карыстацца гэтай сітуацыяй і забіваць дзвюх зайцоў. Мы, па-першае, дапамагаем людзям, а па-другое, мы карыстаемся гэтым у сваіх дэмаграфічных інтарэсах. Ну добра, апошняе пытанне тады: як мы павінны, як грамадства мы павінны ставіцца вось да перасяленцаў, нават калі, напрыклад, у нас там палова хочуць за Расію, палова за Еўропу, так, і наши там погляды могуць не там не супадаць там, напрыклад, так, я там за Еўропу, а там чалавек прыехаў за Пуціна і там за Славянскі саюз. Як нам ставіцца да гэтага? Ці у вас былі, напрыклад, Аліна, такія праблемы, ці яны наогул У ёсць? нас не было, потому что мы политику с ними в принципе не обсуждаем. Мы помогаем, и все. Политических вопросов мы не касаемся, потому что, да, может разойтись взгляды. У них одни, у нас другие. Как бы поэтому То бок у гэтым небяспекі вы не бачыце зусім? Я не вижу. Па-першае, яны не могуць галасаваць на выбарах, бо грамадзянства — гэта больш доўгі працэс. Па-другое, тут гаворка ідзе пра дзясятыя долі працэнтаў, і калі пабольшае, скажем, на дзясятыя долі працэнтаў прыхільнікаў інтэграцыі з Расіяй, гэта не робіць такі зусім іншы расклад сацыялагічна ў краіне. Таму я лічу, што непакоіцца з гэтай нагоды не трэба, а трэба глядзець гэта ў комплексе. Добра. Ну, такім чынам, я думаю, на этой ноце мы і можам завяршыць нашу сённяшнюю размову. Дай Бог, так, калі нават гэтая хваля павялічыцца, то толькі нашай краіне на карысць. Ну да. І мы разам з імі ўжо будзем ведаць, куды нам рухацца далей, так, якую краіну будаваць. Бо, як мы сёння пабачылі, шмат хто выязджае і пераязджае да нас, выязджае з Украіны менавіта праз тое, што яны адмаўляюцца будаваць тую краіну, которая цяпер там будуецца ці наогул знаходзіцца невядома якім падвешаным стане. Дзякуй вялікі вам за размову. Андрэй Елісеў, аналітык з Беларускага інстытуту стратэгічных даследаванняў, і Аліна Красенкова з Магілёва, дамагаспадыня, але яна актывістка вось руху, якія дапамагаюць перасяленцам з Украіны ўладкавацца тут, у Беларусі. Для спадарства працаваў Залеўскі. Да сустрэчы ў наступных праграмах.